ces kuv yuav los qhia kuv lub keeb kwm hais tias ua cas kuv ho tis lub npe ua Nkauj Ntsuag Tsiaj no nawb. Twb yog kuv nyiam kuv tsis nkawd sib tso es, kuv tsis yog kuv nyiam kuv tsis nkawd tuag es, twb yog kuv nyiam kuv tsis nkawd sib tso es kuv thiaj tis lub npe li no na. Es zaum no Nkauj Ntsuag Tsiaj yuav los tsim ib tug tshuaj yog Nkauj Ntsuag Tsiaj tus na. Yog leej twg xav paub Nkauj Ntsuag Tsiaj tus tshuaj ces kav tsij nrog Nkauj Ntsuag Tsiaj ua ke nawb. Ntawm no ces wb yuav mus yos tshuaj rau pem ces wb yuav mus pem lub dawm pem mus tsev na. Cov phooj ywg, qab ntuj ntsuab xiab li tiag, kho siab heev os. Nyob zoo, hnub no ces Nkauj Ntsuag Tsiaj rov qab nrog Nkauj Ntsuag Tsiaj tais mus yos tshuaj dua na. Hnub no ces Nkauj Ntsuag Tsiaj yuav qhia ib tug tshuaj rau nej hais tias, es thaum nej yug me nyuam es tsis muaj leej twg coj nej cais, nej tus me nyuam haus tau cov nyuam qua pob tsuab ntawd noj ces nws pheej noog noog thiab nws pheej yam tshav na. No ces yog ib tug tshuaj kho tau cov me nyuam es haus tau cov nyuam qua qias qias neeg ntawd, es thaum nyuam qhuav puv ib hlis xwb los pheej tshav tshav li, pheej ua no ces nej muab cov no es coj los koom tshuaj ob tug thiab ces nej coj los tsau ces thaum lawv los qua ces nej muab das rau nej tus me nyuam haus ces yeej zoo nawb. Kuv nrog kuv tais Nkauj Ntsuag Tsiaj mus yos tshuaj ces kuv yos yos tau tshuaj ces wb tais sa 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 tau khoom ces tais wb thiaj tau tau nyiaj os. Leej twg xav nrog Nkauj Ntsuag Tsiaj mus yos tshuaj ces kav tsij nrog Nkauj Ntsuag Tsiaj tais ua ke nawb.